a mi querida esposa en el día de su cumpleaños. Metido en lóbrega cueva, contando días y días, me paso el tiempo pensando en ti, esposa querida, en ti, bendita mujer, gacela de mis ensueños, a quien yo un día elegí para hacerte mía luego. Días de felicidad, días de grandes tormentos, hemos sufrido los dos hasta lograr nuestro intento. Y cuando la dicha en colmo era dueña de los dos, surge un fenómeno horrible, la cruel separación. Y ahora en lóbrega choza, contando días y días, me paso el tiempo pensando en ti, esposa querida. Vino al mundo nuestro hijo, fruto del intenso amor, que en nuestros cálidos pechos dichoso se cultivó. Por eso, en esta amargura de mi vida de campaña, me consuelo cuando pienso que nuestro hijo te acompaña. Y hoy, fecha en que tú naciste, para mi dicha y tormento, te envío, esposa adorada, el más dulce pensamiento. Mientras yo, en lúgubre cueva, paso el tiempo entristecido, transmitiendo mis recuerdos a mis seres más queridos. 17 de febrero. Nunca olvidarte podré, pues ese día nació quien me ha enseñado a quererte, quien pudiera volverte a ver para volar sin descanso y pararme junto a ti y estrecharte entre mis brazos. Y con nuestro hijo en brazos, con natural emoción, poderte dar de palabra mejor felicitación. Mas como no puedo ser lo que mi anhelo sería, desde aquí yo te deseo que pases un feliz día, al lado de nuestro hijo, aunque yo en lóbrega cueva pase los días luchando por darte una patria nueva. Este es el mayor deseo que en mi conciencia me veo, y en mi interior me acompaña daros pronto 1000 abrazos y llevar entre mis brazos el triunfo de nuestra España.